Bueno, sábado 14 de febrero estamos haciendo una cabalgata interesante con unos amigos. Vamos hacia el bosque de los Alerces. Nos acompaña Daniel Rizzo, que es el señor que va ahí adelante, es escritor, amigo de Ula Patagonia. Y allí atrás vienen Emiliano, nuestro vaquiano, y atrás Edward, disfrutando de este paseo fantástico.